Бухари Сахьихь чохь деана долчу хьадисехь деана-кх, Ӏумар ибн ал-Хаттабас элира вай пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Аллахе доӀа де, хӀай Аллахьан элча, — элира цо, — хьайн уммат рицкъангахь совдаккха алий, хьайн умматан шорто е алий, паргӀато е алий. Бакъволла оцу Фарисна а, Румна а, царна шорто ма йина, оцу нахана Аллахь бахамаш ма белла, хӀара дуьне ма делла царна, уьш Аллахьан Ӏибадат деш боцушехь», — элира Ӏумарс. ДӀатевжина Ӏаш волу пайхамар элира тӀаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьа а хиъна: «أو في شك أنت يا ابن الخطاب؟» — аьлла. «Хьо шек ву, хӀай Хаттабан кӀант, хӀай Ӏумар? أولئك قوم عجلت لهم طيباتهم في الحياة الدنيا». Бакъволла и нах, элира цо, шайн диканаш шайна дуьнен чохь дӀаделла нах ма бу уьш, эхартахь шайна цхьа а ниӀмат доцуш. Дуьнен чохь ду царна, амма эхартахь цхьа а ниӀмат хир ма дац царна, элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма бусалба нахана хир ду-кх цу чохь даккхий ниӀматаш, шайна дезарг мер ду цара, шайна езарг юур ю цара, цкъа а къан ца луш, цкъа а цомгуш ца хуьлуш, цкъа а цхьа а сингаттам, бала, гӀайгӀа а боцуш, даимна самукъане, ирсе. Аллахь шайна даимна реза а волуш, оцу Аллахьана шаьш реза а долуш, даимна оцу ялсаман чохь хир бу-кх уьш.